Burung ini nampak sedang mengawasi burung elang yang akan mengganggu. Di musim kawin, burung sayap taji sangat agresif dan tidak mau diganggu. Dia akan mengeluarkan taji yang ada di sayapnya dan cakarnya saat ada burung pengganggu. Mereka akan mengusir secara paksa sampai pergi menjauh dari wilayahnya. Jika suasana sudah kondusif dan tenang, mereka akan melakukan enak-enak untuk menghasilkan keturunan.